Ba ma oa anat din a-raok e anatoc'h c'hoazh eo dre ar brezhoneg e vo saveteet ar brezhoneg. Da lâret eo e rankomp labourat e brezhoneg evit kas ar brezhoneg war-raok. N'eo ket, n'eo ket dre ar galleg e teuimp a-benn. Dans notre langue, nous, nous disons euskera et nous disons que nous sommes euskaldun. Basque, dans notre langue, c'est euskaldun. Ça veut dire la personne qui, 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 a, qui, a, qui parle le basque. Alors, notre identité, c'est totalement liée à la langue. Am eus kavet ober mennozhioù war al levrig-mañ peogwir zo kudennoù, memes 'barzh an hentennoù divyezhek ha ne gomprenen ket serten traoù a welan muioc'h-mui bremañ ha dre al levr-mañ he deus sklaer an trouz evidon. Ar pezh a zo displeget aze eo e ranker loc'hañ diwar stad an traoù da gentañ kregiñ d'ober diagnostikoù, gouzout e peseurt stad emeur ha goude-se gwelet petra zo da vezañ lakaet e plas hervez ar vetodologiezh a zo bet savet evit ma c'hallje ar yezh en em zispakañ en-dro war kement war kement tachenn zo. Fellout a ra din trugarekaat an Euskariz evit penaos al levr ken talvoudus-se. Ar wech kentañ e din lenn ur studiadenn o dielfennañ en un doare ken resis an argerzh adperc'hennañ ur yezh. Hag evel-just, e-giz m'ho bet lavaret bremaik, pep degouezh zo disheñvel. Me gav din e c'hellomp daoust da se tennañ kalz frouezh deus ar studiadennoù-se. Pa'z on bet dilennet e 2001, kentañ tra hon eus graet eo sevel ur bodad tra-kêr gant an holl kevredigezhioù, skolioù hag a zo o labourat war an dachenn amañ war ar brezhoneg. Kentañ tra, hag ar pal kentañ a zo penaos reiñ tu d'ar vugale kement an dud deuet a zo o teskiñ komz, klevet, gwelet ar brezhoneg en diavaez eus ar skol. Quel est votre rêve? Qu'est-ce que vous rêvez? Kaout buan-tre, ouzhpenn bremañ skingomzioù zo e brezhoneg, kaout ur skinwel gwir e brezhoneg. Ret eo krediñ ober, ret eo ober. Eviton-me e vije kaout trawalc'h a gelennerien da lakaat e brezhoneg da lakaat dirak ar vugale e vije ket fall dija. Ur skol-veur ivez gant endro brezhoneg a bezañ gouest da stummañ tud war ar micherioù dre dre ar brezhoneg ar muiañ posupl. Labourat evit ma c'hallje kement Breton a gar bevañ en e yezh war ar pemdez 'vel un dra normal, reizh. Ha ne vije ket dav reizhabegiñ bep tro ar perak deus, deus ar penaos. Hag setu bevañ en un doare normal en hor bro dre, dre hor yezh ma fell deomp. N'eo ket un hunvre, met evit se labouromp. Ya, labourat a reomp holl evit se, labour zo.